السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي وصفات امال. الوصفه ديال اليوم وهي عباره على شنيك بلا كريم باتيسيير ولي بيبيت دو شوكولا او حبيبات الشوكولا. وصفه روعه وسهله التحضير وبمكونات بسيطه جدا. خليكم معايا باش تعرفوا على المكونات والطريقه. Bonjour mes amis, mes chers abonnés, bienvenue dans ma chaîne et j'espère que vous allez bien. La recette d'aujourd'hui, schneck à la crème pâtissière et aux pépites de chocolat. Recette facile à réaliser et rapide. Restez avec moi pour connaître les ingrédients et la réalisation. بالنسبة للمقادير، هنايا غادي نحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الأبيض الخاص بالحلويات. Par rapport aux ingrédients, on aura besoin de 500 g de farine spéciale pâtisserie, باكية ديال سكر فاني، un sachet de sucre vanille، باكية ديال الخميرة الحلوة، un sachet de levure chimique، بيضة واحدة، un œuf، 2 معالق صغار ديال الخميرة الفورية أو خميرة الخبز، 2 cuillères à café de levure de boulanger، القليل من الملح حسب الذوق، un peu de sel selon le goût، 3 ديال المعالق كبار ديال زيت المائدة، 3 cuillères à soupe d'huile، 3 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيدة، 3 cuillères à soupe de sucre en poudre، كاسونس ديال الحليب دافئ، 1 verre et demi du lait tiède. بالنسبة للمرحلة الأولى غادي ناخدو داك نص كاس ديال الحليب اللي كيكون دافئ، غادي نزيدو عليه 2 معالق صغار ديال السكر سنيدة و2 معالق صغار ديال الخميرة الفورية أو خميرة الخبز، وكنخلطوهم مزيان باش كتفاعل لينا الخميرة ونخليوها على جنب. Dans la première étape, on va prendre le demi-verre de lait tiède, on va ajouter 2 cuillères à café de sucre en poudre et les 2 cuillères à café de la levure de boulanger. On va mélanger le tout et on va laisser lever notre levure. في الإناء ديال الروبو غادي نوضعو الدقيق ونزيدو عليه الملحة والسكر سنيدة والسكر فاني والخميرة ديال الحلوة. Dans le récipient du robot, on va ajouter la farine 500 g, le sel, le sucre en poudre, la levure chimique et le sucre vanille. وغادي نحركو الخليط ديالنا او المقادير ديالنا et on va mélanger le tout. ومن بعد غادي نزيدو الزيت، غادي نزيدو من بعد الزيت والبيضه وداك نص كاس ديال الحليب اللي خلطنا معاه الخميره ديال الخبز. on va ajouter ensuite l'huile, l'œuf et le demi-verre de lait mélangé avec la levure de boulanger. غادي نديروهم في الروبو وغادي نخدموا العجينه ديالنا. وهذاك الكاس ديال الحليب اللي كيبقى لينا كنبقى نزيدوه بشويه بشويه على الخليط ديالنا حتى كتجمع لينا العجينه. Et à la fin, on va ajouter le verre de lait restant petit à petit jusqu'à rassemblage de la pâte. صافي هنا من بعد ما كتجمع ليا العجينه غادي ندلكها شويه، خصنا نحصلوا على عجينه اللي كتكون رطبه. ومن بعد غادي نقسمها الى قطعتين وكل قطعه غادي نقسمها الى 3 قطع. Après avoir ramassé la pâte, je vais la pétrir un petit peu sur le plan de travail et ensuite je vais la partager en 2 parties égales et chaque partie je vais la partager en 3 parties égales aussi.
وهنايا غادي نحتاج الزبده اللي كتكون بحراره المطبخ، يعني تكون على شكل بوماده، ما كتكونش جامده بزاف، كتكون جاريه شويه. غادي ناخذ كل كره من العجين وغادي نورقها مزيان، ما تكونش رقيقه، ونحاول باش نقادهم. وانا كنورق وكنوضع الزبده، يعني كنورقها بالزبده كما كتشوفوا معايا في الفيديو. Ensuite, je vais prendre une boule de pâte que je vais aplatir avec le beurre à température ambiante, comme vous voyez dans la vidéo. صافي من بعد ما كنورقها كنوضعها في واحد الطبسيل وكنحتفظ بها. ومن بعد كندهنها من الفوق بالزبده. Et après je vais la disposer sur une assiette et ensuite je vais la badigeonner du beurre. غادي ناخذ الكره الثانيه ونورقها بنفس الطريقه بالزبده. Même façon par rapport à la deuxième boule. Je vais l'aplatir avec le beurre. ومن بعد من كنورقها كنوضعها فوق الكرة الأولى كما كتشوفوا معايا، وكندهن الوجه ديالها مرة أخرى بالزبدة. Après l'avoir aplatie, je vais la disposer sur la deuxième boule que j'ai aplatie et je vais la badigeonner du beurre comme la première. Et je passe à la troisième boule. وغادي نورق الكرة الثالثة بنفس الطريقة. Et je vais aplatir la troisième boule de la même façon. صافي هنايا من بعد ما كملت جميع الكريات كتبقى لي التاليه اللي هي السادسه. غادي نورقها بنفس الطريقه بالزبده. Après avoir fini toutes les boules et par rapport à la dernière, la sixième, je vais l'aplatir de la même façon comme les autres avec le beurre. ومن بعد غادي ناخذ الزبده وغادي ندهن الوجه ديال الكرة الخامسة كما كتشوفوا معايا. Et ensuite je vais prendre un petit peu de beurre et je vais badigeonner avec la façade de la cinquième boule. ومن بعد غادي نوضع الكرة السادسة من الفوق. Et après je vais disposer la sixième boule en dessous que j'ai aplatie وغادي نضغط عليهم باش كيتقادوا لينا. وهنايا التالي هاد الكرة السادسة ما كندهنهاش من الفوق بالزبدة. Et ici je vais pas badigeonner la dernière boule sa façade avec le beurre et je vais essayer d'aplatir le tout ensemble pour que ça soit égal. ومن بعد غادي ندخلها للثلاجة حتى كتشد لينا الزبدة راسها ونتلاقاو. Et après je vais mettre au frais et on se rencontre après. هنايا غادي ندوزو باش نوجدوا لا كريم باتيسيير ديالنا. غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب و130 غرام ديال البودره ديال كريم باتيسيير اللي كتباع موجوده. Ici on va passer à la préparation de la crème pâtissière. On aura besoin de 500 ml de lait plus 130 grammes de poudre de crème pâtissière. هنا في كاسرونه غادي نوضعوا العنصرين او المقادير بجوج وغادي نخلطوهم مزيان. Dans une casserole, on va mélanger les deux ingrédients
et on va mélanger le tout. غادي نوضعوا الكاسرونه ديالنا فوق نار متوسطه مع عمليه تحريك حتى كتعقد لينا لا كريم باتيسيير ديالنا، دائما مع عمليه تحريك. On va mettre notre casserole sur feu moyen jusqu'à ce que la crème pâtissière épaississe, toujours en mélangeant avec le fouet. صافي هنا من بعد ما عقدات عندي لا كريم باتيسيير غادي نوضعها في واحد الاناء ولا واحد الزليفه، غادي نوضعها تما ونوضعها من بعد في الثلاجه باش كتبرد مزيان. يعني قبل ما نستعملها خصها تكون بارده لا كريم باتيسيير. يعني من الاحسن توجدوا لا كريم باتيسيير قبل ما توجدوا العجينه ديالكم، يعني توجدوها في الصباح لانها خصها تكون بارده. Après avoir fini, je vais mettre ma crème pâtissière sur un bol. Et ensuite, je vais filmer et mettre au frais jusqu'à complète refroidissement. Et ça serait mieux de préparer la crème à l'avance le matin avant de préparer la pâte, parce qu'il faut utiliser la crème froide. Ça fait غادي نفيلميها بالفيلم أليمونتير ونوضعها في الثلاجة أو في المجمد. انا هنايا غادي نوضعها في المجمد لانني ما وجدتهاش بكري. Je vais mettre ma crème au frais, mais moi je vais la mettre au congélateur pour qu'elle soit froide le plus vite possible, parce que j'ai préparé ma pâte à l'avance. صافي هنايا من بعد ما كترتاح عندي العجينه وكتشد راسها غادي ناخذ واحد البلاطو اللي كيكون مستطيل، غادي ندهنو بالزبده وغادي نوضع العجينه ديالي تما وغادي نورقها باش كتاخذ ليا الشكل ديال الصينيه ديالي او البلاطو، يعني تاخذ ليا الشكل المستطيل. Après le repos de la pâte, je vais prendre un plateau de forme rectangulaire, je vais le beurrer et ensuite je vais placer dedans ma pâte de schneck, et je vais l'aplatir dedans pour qu'elle prenne la forme du plateau. Cela veut dire la forme rectangulaire. صافي هنا من بعد ما ورقت العجينه ديالي في البلاطو كما كتشوفوا معايا غادي ندهن ليها الوجه ديالها كامل بلا كريم باتيسيير. من بعد ما بردات عندي مزيان كما قلت لكم قبيله خص لا كريم باتيسيير تكون بارده، يعني من الاحسن انكم توجدوها قبل ما توجدوا العجينه، يعني توجدوا لا كريم باتيسيير في الصباح والعجينه ديالكم لابريميدي باش كتكون هكذا لا كريم باتيسيير بارده. Après avoir étalé ma pâte dans le plateau, je vais badigeonner la surface avec la crème pâtissière que j'ai préparée tout à l'heure. Ça serait mieux de préparer la crème pâtissière à l'avance, comme j'ai dit tout à l'heure, le matin par exemple, parce qu'il faut que la crème pâtissière soit complètement froide. ومن بعد غادي ندير من الفوق نرشها بالحبيبات ديال الشوكولا. Et après je vais ajouter les pépites de chocolat dans toute la surface. وتقدروا تستعملوا الزبيب. Et vous pouvez utiliser les raisins secs. صافي هنايا من بعد ما كنكمل غادي نحاول نرولي لاباط ديالي على بعضياتها كما كتشوفوا معايا، وغادي نحاول نعاون راسي بالسكين حيت كنت دهنت البلاطو بالزبده شويه العجينه كتلصق، دونك غادي نروليها بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. Après avoir fini, je vais rouler ma pâte sur elle comme vous voyez dans la vidéo.
ومن بعد غادي نحاول نوضعها في الوسط ديال البلاطو بهذه الطريقه هذه. Et après je vais essayer de mettre mon rouleau au milieu du plateau de cette façon là. وغادي ندخلها مره اخرى للثلاجه حتى كتشد راسها باش غادي نقدر نقطعها من بعد. Et après je vais mettre au frais pour qu'elle tienne sur elle pour que je puisse la découper après. صافي هنا بعد ما ارتحت عندي العجينه ديالي غادي ناخذ واحد الخيط وبيه اللي غادي نقطع لي شناك. غادي ناخذ الخيط وندخلو من التحت وغادي نخالف الجوانب ونقطع كما كتشوفوا معايا في الفيديو، لان الخيط غادي يقطع لنا الشناك مقاد وبتقاده وحده وما يأدبناش. ومن بعد ما كنقطعهم كنوضعهم في الصينيه ديال الفرن اللي كتكون مفروشه بورق الزبده، وانتم غتحكموا في القده اللي بغيتو للشناك. انا هنايا درت 1 سنتيم. Après le repos de la pâte ou bien le rouleau de la pâte, je vais prendre un fil et je vais découper avec les schnecks en inversant les côtés pour que le découpage soit parfait. Et je vais les disposer directement sur une plaque allant au four, tapissée de papier sulfurisé. وغادي نكمل بنفس الطريقه ما تبقى من العجين حتى كنكمل كل شيء. Et je vais continuer de la même façon jusqu'à épuisement de la pâte. كنستفوهم في الصينيه ديال الفرن اللي كيكونوا متباعدين لانه مازال غادي نخليوهم يخمروا. Il faut les placer dans une plaque ou dans la plaque à four en les espaçant parce qu'on va les laisser encore gonfler ou bien lever. صافي هنايا من بعد ما كملت التقطاع ديال الشناك ديالي كما قلت لكم غادي نوضعوه في الصينيه ديال الفرن اللي كتكون مفروشه بورق الزبده وغادي نخليه حتى كيخمر عاد باش ندوزو نطيبوه. Après avoir fini le découpage de mes schnecks, comme je vous ai dit, je vais placer directement dans une plaque allant au four, tapissée de papier sulfurisé, et je vais laisser mes schnecks se reposer et se lever, et on se rencontre après pour la cuisson. هنايا من بعد ما خمر عندي الشنيك غادي ناخذ واحد البيضه وغادي نخلطها مع القليل من القهوه سريع الذوبان والقليل من الخل. غادي نخلطهم مزيان نضربهم مزيان وغادي ندهن بهم الوجه ديال الشنيك والجوانب ايضا. Après le repos des schnecks, je vais prendre un œuf avec un peu de café soluble et un peu de vinaigre. Je vais bien battre les ingrédients ensemble et ensuite je vais badigeonner avec la surface du schneck. ومن بعد غادي نزين لهم الوجه ديالهم باللوز مهرمش بلا قشره. Et après je vais décorer la surface avec les amandes concassées. وغادي ندخلهم الفران بحراره متوسطه حتى كيطيبوا ويتحمروا ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. Et ensuite je vais enfourner à température moyenne dans un four préchauffé à l'avance jusqu'à cuisson et dorure. Et on se rencontre après pour le résultat final.
من بعد ما طاب ليا الشنيك كتشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالو البنات، كيجي محمر وزوين بزاف. غادي ناخذ القليل من الكونفيتور ديال المشماش، غادي ندفيه شويه وغادي ندهن به الوجه ديال الشنيك باش كيعطيه داك اللمعان وكيجي غزال. خليكم معايا ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو. Après cuisson, je vais prendre un peu de confiture d'abricot que je vais réchauffer un petit peu et je vais badigeonner avec la surface du schneck pour donner de la brillance. Et on se rencontre pour le résultat final des schneck à la crème pâtissière et aux pépites de chocolat. هذا هو الشكل النهائي ديال الشنيك بلا كريم باتيسيير وحبوبات الشوكولا الاسود. نتمنى الوصفه ديالي ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا معايا كيجي روعه، وهذاك الكونفيتور كيعطيه لا بغيونس. كيف العاده ما تنساوش المشاركه في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وتوضعوا لايك وتبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء. والى فرصه قادمه ان شاء الله مع وصفات امل. Et voici le résultat final du schneck à la crème pâtissière et aux pépites de chocolat. J'espère que ma recette vous apporte entière satisfaction. Comme d'habitude, n'hésitez pas de vous abonner à ma chaîne, de faire un like, d'appuyer sur la petite cloche pour recevoir mes notifications, de partager avec la famille et les amis. Et à la prochaine dans une autre vidéo avec Wassafat Amal. Bonne dégustation.